Амыр-менди, эргим көрүкчүлерим! Бо хүн ээлчеглиг дамчыдылгавысты улаштыр эгелээрин чөпшээреп көрүңер. Бо хүн чалап алган аалчым база бир онза солун, чон аразында көскү, бодунуң солун амыдыралының дугайында чугаалап, бодунуң улуг-улуг чедиишкиннериниң дугайында болгаш хууда ажыл-агыйының дугайында чугаа-сооту бөгүн кылырын чөпшээреп көрүңер. Мында чалап алган аалчым болзумза, база ылаңгыя Тыва Республиканың база бир эң-не билдингир, кончуг Тыва Республиканың чоргаар эрес дидим мындыг оолдуң бирээзи мында чедип келген, мен силерге аңаа таныштырып каап көрейн. Ол болза Кара-Сал Эрес Доржуевич, кым дээрин дораан билип каапкан боор силер. Тыва Республиканың күчүтен мөгези, хостуг хүрешке Россияның спорт мастери, сумо хүрештиң делегей чергелиг спорт мастери, Моол күрүнениң аймактың арзылаң мөгези, сумонуң Европа болгаш Россияның тиилекчизи, делегей чергелиг мөөрейниң мөңгүн болгаш хүлер шаңнал эдилекчизи шак бо мында аалдап чедип келгенин көрүп көрүңер, чаңган. Бөгүн чедип келгениңер дээш улуу-биле четтирдим, көрүп турган. Бо бистиң дамчыдылгавыста ам чон-биле чугаалажыр, чоннуң кулаа дүүнге кээп дыңналыр, билдингир кылдыр бөгүн тайылбырлап чугаалажып көрээли, дуңмам. Мындыг болуп турар. Мөге кижиниң сагыш-сеткили, мага-боду кончуг шыырак болур, билир мен. Чамдык тыва чонувус мынча дээр бис: мөге кижи биче сеткилдиг болур дээр, ыяап-ла, чүге дээрге боду, мага-боду улуг шыырак боорга, ыяап сеткили биче турар ужурлуг деп бодаар. А чамдык мөгелериң ындыг эвес, сагыш-сеткили дыка улуг шыырак болур. Боду чеже-даа улуг-даа болза, ону база демдеглеп, бодумда, амы-хуумда бодап чоруур кижи мен. Бистиң бо 24 каналдың база хоойлу дүрүмү бар-ла болгай. Бир дугаарында черле келген аалчыга салыр айтырыывыс бар. Ам бистиң бо Эрестиң база, Кара-Салдың база ооң угу кайы черге төрүттүнгенин чамдык улустар орта билбес боор, ханам билир улустар билир-ле ыйнаан. Ооң ада-иези, кырган-авазы, кырган-ачазының дугайында тайылбырлап бээрин дилээр кижи-дир мен. Ынчангаштың бир дугаар айтырыым шак бо мындыг, Эрес. Черле төрүттүнген чериңни ам бис билир бис, Сүт-Хөл оглу. Ынчалза-даа болза сээң кырган-ачаң, кырган-аваң ол угу, черле чер-чурту ол Сүт-Хөл турган бе? Оон төрүттүнген чериң Сүт-Хөлдүң кайы талазы, булуңунга төрүттүнген сен? Чаа, бир-ле дугаар амыр-менди, хүндүлүг тыва чонувус, чаңгыс чер-чурттугларым база хүндүлүг акым Эдуард Борисович, мени ынчаар база чалап алганыңар дээш улуг өөрүп турар-дыр мен. Мээң ам амыдырал-чуртталгада бир-ле дугаар төп кээп төрүттүнген черим болза Сүт-Хөл кожуун, мооң болза төп чери Суг-Аксы. Суг-Аксы суммазының төвү эмнелгезинге болза шала ынчаар болза авам, ачамның эң улуг оглу кылдыр шала ынчаар болза тодарап төрүттүнген кижи мен. 1988 чылдың 7 айының 11-ниң хүнүнде болза ынчаар болза төрүттүнген. Авамның болза чер-чурту, авам чурту болза Сүт-Хөл кожуун болуп турар. Ынчангаш ам авамның чуртунга шала ынчаар, ачам чурту Чөөн-Хемчик, Чадаана хоорай, Чөөн-Хемчик чурттуг болуп турар. Авам, ачамның болза, авамның болза ада-иези болза кайызы-даа Сүт-Хөл чурттуг. Сүт-Хөлден. Ийе. Кырган ием болза Манчүрек, Манчүректен 10 уксаалыг деп шала ынчаар болза дыңнаан мен, черле бо чоок төргүл-төрелимден. Кырган ада-ием, кырган адам болза Ак-Даш. Ак-Даш. Ак-Даштан болуп турар. Ак-Даш сумузундан, шала мындыг. Ачамның болза ачазы болза Чөөн-Хемчиктиң болза Хайыракан сумузундан. Чер-чурту ол деп турар. Ачамның авазы, иези болза Чөөн-Хемчиктиң Хөндергей сумузундан болуп турар. Ындыг болза, Эрес, кады төрүттүнген дуңмаларың, улустарың чеже кижи бар силер? Менден болза бичии дуңмам, эр дуңмам бар. Оон 10 бичиизи кыстың бе, үш кижи мындыг бис. Ол хеймер бичии ийи дугаар дуңмаң база хүрешке салым-чаяанныг бе? Ийе, база хеймер бичии эр дуңмам база спортчу кижи боду. Черле бо бөмбүк ойнаар ындыг. Хүрешке база бичии тургаш база хүрежип, черле бо хостуг-даа хүреш, тыва-даа хүреш, сонуургап хүрежип чоруп турган кижи, оон ам өөредилгезиниң аайы-биле ажылдап, амыдырап чоруур кижи ындыг-ла. Оон мындыг айтырыг бар. Ачаңар, аваңар Сүт-Хөл кожууннуң база кайы салбырынга ажылдап, чүнү кылып турганнарыл? Авам, ачам болза Красноярскиниң болза педагогический институтка болза өөренгеш, геолог талазы бе? Ийе, бо башкы талазы. Башкы талазы. Болза өөренгеш, ынчаар болза таныш-билижип, ынчаар болза амыдырал-чуртталганы туда берген деп, шала ынчаар болза билир кижи мен. Олар болза маа өөренгеш келгеш, маа хоорайга-ла ынчаар ажылдап, шала ынчаар амыдырап чораан ындыг-ла. Авам база хөй чылдар болза эмнелге, ынчан болза нефрология 4, бүүректер эмчизинге болза улуг отдел кадры кылдыр шала ынчаар ажылдап. Ачам болза хөй чылдар бо чүдей шагдаа шугумунга. Шагдаа шугумунга ажылдап чораан. Ажылдап чораан. Бо хүнде болза ам-даа хевээр ажылдап чоруур. Солун-дур. Оон ыңай мындыг айтырыг салыксаар-дыр мен. Сүт-Хөлден кончуг мөгелер үнер дээш, ол ам чөп шын-на болгай. Ону бис кончуг эки билир бис, чамдык чонувус база ону эки билир. Мөге кижи Сүт-Хөлдүң, Сүт-Хөл талазындан, Сүт-Хөл черинден, Сүт-Хөлдүң ол кезек аймаандан ыяап-ла мөге кижи чүге тыптып турарыл деп бодаар сен? Ол бистиң ам ижип турар, чип турар чемивисте бе, азы суувуста бе, азы чүзүнде болуп турарыл? Чүү деп бодаар сен? Ам шаг-төөгүден тура-ла ынчаар мөгелер чурту Сүт-Хөл деп ынчаар адап каан ам. Мээң аны бодап көөрүм, бистиң оран-таңдывыста. Оран-таңдыда. Деп шала ынчаар бодап көөр мен. Ыдыктыг мөге Кызыл-Тайгавыста. Хөлүвүс ам ылап-ла ам дыка-ла арыг, сүт дег чараш. Шала-ла хөлге безин баргаш, ыдыктыг Кызыл-Тайгаже безин эргем сүр-күчүзү безин оон болза билдинип турар. Бистиң ам чер-чуртувусту шала ынчаар сүр-күчүлүг кылдыр ынчаар чаяап каан ындыг оран деп шала ынчаар санап чоруур. Оон мээң кончуг эки билир чүүлүм бар. Ол чүү дизе, ёзу шыырак, күштүг мөгелер болза, ие кижиниң талазында тыптыр дээр-ле болгай. Ол Сүт-Хөлде ол чүве шын бе? Ийе, чогум мөге кижи ие талазындан болза угун салгаар чүве дээр. Черле шаандан тура улуг өгбелеривис, улуг мөгелер-даа ынчаар болза, ону чугаалап, тоол-домактарда-даа ынчаар бижип чораан, ону черле шын, шала ындыг үлегерлер ам-даа бар. Бар. Бо үеде база шала ындыг үлегерлиг улуг мөгелер бар, ие салгалындан болза уксаа, ук-дөзүн болза салгап, ынчалдыр хүрежип чоруп чоруур. Ону шын деп мен база санап чордум. Оон ыңай мындыг айтырыг бар ам. Аваңар, ачаңар, кырган-ачаңар, кырган иеңер деп оюнда чугаалап калдыңар. Оон ыңай боттарыңарның бо амыдырал-чуртталгаңарда өөңер ишти чүнү кылып турар, чеже ажы-төлдүг сен? Ийе, өөм ишти ийи ажы-төлдүг мен, оол-кыс. Өөм ишти болза бо налоговый службада болза ажылдап чоруур шала ындыг бис. Ийе, ындыг-дыр. Ийе. Ам боттарыңар, ам силер база ам чүгле бодуң бо хүреш база эвес, бо амыдырал-чуртталгаңарда болза кылып чоруур ажылыңарны бистиң бо чон көрүкчүлеривиске тайылбырлап берип көрем, Эрес. Бо амгы үеде, бо сөөлгү бо үелерде чүнү кылып турар сен? Амгы үелерде харын улуг тренер башкылап, шала ынчаар болза амыдырап-чурттап чоруур мен. Келир үениң болза мөге салгалдарын болза өстүрүп, келир үеже болза Тыва чуртувусту чер-делегей кырынга алдаржыдар шала ындыг хөй-хөй чаштарны болза тура-соруун киирип, хей-аъдын көдүрүп, черле тыва эр кижи кандыг мөзү-бүдүштүг, мөзү-шынарлыг боор деп шала ындыг кижизидилге, ийе, кижизидилге сорулганы салып алган. Хөй-ле чаштарывыс болза башкылап. Каш ажы-төл барыл? Бодум болза аңгы клуб болза ажыдып алган мен. Клубум болза ам таптыг-ла 3 чыл болуп тур. Бо чылын 3 чылдап юбилейин база эрттирип турдувус. Мында болза ам ниити 100 ажыг. 150 хире чугаалаан. 100 ажыг, 150 хире өөреникчилиг мен. Мында ам хүн бүрүде өөреникчилерниң чүгле хүрешке эвес, ам кижизидилгезин база. Кижизидилге ажылы болгай. Кижизидилгезин, оон бо бистиң төрээн дылывыс болза, хөй кезии өзүп орар салгалдарывыс, улус база уттуп бар чыдар болуп турар. Чидирип турар. Ийе, чидирип турар. Ол дээш база утка сагыш човап чоруур мен. Ам клубта болза, тыва дылывысты болза эки сайзырадып турар мен да. Мөге кижи албан. Чечен-мерген. Ийе, чечен-мерген келир үеде тыва чоннуң ам маадыр болур кижи ам тыва дылын билбес болза хоржок дээштиң. Тыва дылды болза өөредип, шала ынчаар болза, хүрештиң болза чажыттарын, чүгле хүреш эвес ам, эр кижиниң орунга кандыг байдалдар кээр шуптузун болза, ынчаар бодум эрткен оруум эрги көрүп, шала ындыг болза, чүгле эки чүүлдерни ынчаар өөредип баштап чоруур. Ийе, ам кончуг эки, кижиниң ам ажы-төлдеривисти бистер кижизитпес болзувусса, оларны кым кижизидер боор, шын кылып турар силер. Оон ыңай чаш кижиниң, чаш кижи-биле ажылдап, чаш кижи кижизидилгези болза, силер ам боттарыңар ажы-төлдү кижизидир силер, чаш кижи кижизидип, 150 хире кижини ам чаш уругларны хаара тудуп алгаш, олар-биле ажылдаарга, оларның ада-иези улузу-биле база сүмележип чугаалажып турар силер бе? Ол чаш кижи аажы-чаңы мындыг-дыр, бо кижи мындыг-дыр, мынчаар кижизидип каайн, кандыг-дыр чөпшээрелди алыр-дыр силер бе? Ийе, эң-не кол чүве чаштың болза ам ада-иези-биле эки кол сүмележир. Ол бичии чажывыс келген, кадык байдалын база айтырып, аажы-чаңын база албан сонуургаар, ындыг байдалын база көрүп, эң кол сырый харылзаа ада-иелер-биле болза, шала ындыг болза эки боор болза, шала ынчаар болза, ажыл болза чорудуп турар. Ындыг чүве. Эки-дир, тулган-дыр. Оон ыңай мындыг айтырыг бар, Эрес. Бистиң бо тыва хүреживис дээрге ам билир-ле болгай бис. Бистиң ам тыва хүреш чокта наадымывыс-даа, кандыг-даа байырлалывыс болбас-ла болгай. Кончуг ыяп сонуургаар, кандыг-даа бичии чаш-даа, улуг-даа улустуң назынга чедир эң сонуургаар мөөрейивис ол болуп турар, тыва аът чарыжы, ча адары-биле ол үш хүреш дээрге ам үш кончуг ол мөөрейивис ол сонуургап чоруур. Моол чурттарда база шак ындыг, өске Азия, ындыг Азия диптиң чоннары база шак ындыг боор дөмей болуп турар. Ынчалза-даа болза тыва хүрештиң болза шаанда болза ынча дээр. Мен болза бодум база Сүт-Хөл чурттуг кижи болгай мен, билир мен, школага өөренип турда-ла кижини ам бичии ол урок соонда бичии дыштанылга үезинде, каш минута дыштанылга үезинде кижини аймактажыр, мындыг чүве кончуг ыяап-ла кончуг мөге улустарның оон үндүрер турган, аймакташтырып алыр бичии оолду. Улуг оолдар кижини октап алыр боор. Ындыг боор. Оон бир көөр кижи хүрежи берген боор. Оон ыңай мындыг айтырыг бар. Бо тыва хүреште мен бо сөөлгү үеде эскерип турарымга, 90 чылдар биле 80 чылдарның хүрежинде болза, мен кончуг эки билир мен. Сүт-Хөл мөгелери-биле азы Эрзин мөгелери таваржы бээрге, харын ам ытташпас хүрежип кааптар аан. Ам бо чамдык үелерде көрүп турарымга, эскерип турарымга, ыяап-ла Сүт-Хөл мөгелери ында көвүдей бээр боор аан. Черле мен билир мен, ийе, үнүп бээр, сес-сес-даа кирип бээр элээн көвей. Кирип бээрге-ле, ол Сүт-Хөл мөгелери-биле чаа туштуруп кааптар аан. Ындыг байдалда тура көреримге, эскереримге, мен ам кончуг эки билир мен, 80, 90 чылдарда дүштүрбес турган аан. Ыяап-ла бир өске кожуун-биле ыяап хүрештирер турган. Силерге ам Эрзин кижи мөгези-биле ийи Эрзин хүрешпес ужурлуг аан. Ийе, ийе. Ол чаңчылды катап эгидип болур бе, кандыгыл? Ийе, ам ол чаңчыл, шаандакы чаңчылдар база ам кыл ындыг солун, шала ындыг чонга база сонуурганчыг болуп турган. Ам бо үеде база ындыг черлер база чиде берген болуп тур ийин. Ийе, ам кижи бодаарга ынчап барган, ам бо үеде бо арыг ам Европаның ындыг спортче ынчап барган, ам көрүп турарымга, мөге кижи боду шыдаар болза, ынчап боду кылып чоруур, ындыг эвес, кожуун дээш аңгы-аңгы ынчаар тутчуп чоруур турган, ону дыка солун турган аан. Ийе, ам амгы үеде ам колдуу судья коллегалары база, бо хүреш федерациязы, ол министерство спорта суглар база ам ынчаар ажылдап турар болуп турар. Ол үеде кым канчалдыр-даа таваржы бээрге, ол иштинде ындыг шарманга бар аан. Шарманганы Эренбей аайы-биле долгааш база, мөге сакчылары боттары база ынчаар тыртып сывырарга база, ынчаар таваржып турар болуп турар бис аан. Чазымда база кандыг-даа чүве чок. Ажырбас. Ийе, ажырбас. Кандыг-даа мөге болган соонда кандыг-даа ажылда хүрежир. Ачазы-биле-даа, төрээн акызы-биле-даа ам чөлге таваржы берип боор. Шаандан тура база чогум адазы-биле-даа ол хүрежип чораан, хүрежип чораан болуп тур. Ийе, ындыг. Ам ылаңгыя ам ол дээр болза, мен кончуг эки билир мен, шаанда ачазы, акызы, дуңмалары-биле хүрежип чораан-дыр. Ол чаңгыс кожуун иштинге болуп турган болчу чүве. Ийе. Ол бичии аймактың мөгези-дир үнер турган аан. Ам бо бистиң бо Тыва Республиканың улуг бо улуг мөөрейлеринге болза, кожуун аразында боттарын чижир боор аан. Меңээ ол эң солун чүүл болуп турар аан. Ол чижишкиннер чиде берге, мен эскереримге, ол арай кандыг деп бодаар сен, багай бе азы черле чаа турар болза эки бе? Черле чижишкиннер турар болза эки. Кожууннар аайы ам чижишкиннер турарга, ам ынчан ам сайзырал улуг. Сайзырал улуг боор. Ам амгы үеде болза кожууннар аайы-ла чижишкиннер бар, бар, бар. Аразында кожуун бүрүзүнүң мөгелери болза чыглып алгаш болза, аңгы белеткелдерни болза эртип туруп турар болуп турар. Ындыг дээрге ам аразында чедим чурттуң төрел аймаан чаа камгалап, мөгелер бүрүзү ам кожуун-кожуун аайы-биле боттары болза белеткенип, наадымнарда болза бот-боттарын болза деткижер шала ындыг боор чорду. Кыдыындан көрүп орарга, чаңгыс кожуун мөгелери чаңгыс черде оруп алган. Шала ындыг боор чорду. Ол дээрге ам чижилге чүве тургустунуп турар боор деп чаа көрүп. Чүге дээрге ам черле кол утказы ол ши. Ийе, хүреш-даа, кандыг-даа болза. Көрүкчүлер дээрге бот-боттары чижир база ужурлуг, чүге дээрге ам билип алган бис. Адаан мөөрей дээрге ол че ады безин. Мындыг болуп турар, солун-дур, ийе. Оон мындыг айтырыг бар ийин ам, чамдык көрүкчүлер база ханам, мен ол айтырыгны салыксаар кижи мен, дарга-бошкаларга-даа ханам, чүл ам, сеңээ-даа салыксаар мен, Эрес. Бодуң ам Моол күрүнени база кезип чораан, Моолдуң база кончуг база бир тиилекчизи, база кончуг мөгези-дир сен, аймактың арзылаң мөгези дээри база ам улуг, улуг чедиишкин-дир. Моол хүреш биле тыва хүрештиң ылгалы улуг болуп турар-дыр бе? Ийе, мен ам бодум болза Моолдуң болза хүреш академиязынга база өөренип, шала ындыг 5 чылда болза өөренип, моол хүреш биле тыва хүрештиң болза сырый харылзаазынга, бөгүнде болза тыва хүрешке шала ындыг депкиш-деткимчени база берип чоруур. Моол хүреш база колдуу дөмей болуп турар биске. Чер-делегей кырында хүрежип чоруур чон болза моолдар биле тывалар болуп турар. Содак-шудактыг, шала ындыг содак-шудаан кедип алган, кадыг идиин кедип алган, тыва бөргүн кедип алган, шала ынчалдыр болза девип-самнап чоруур чон чүгле бистер болуп турар. Ынчангаштың ам улуг ылгал дизе, ам колдуу улуг ылгал чок. Моол хүреш биле тыва хүреште арга-хоргалар-даа, девиг-самы-даа колдуу ам дөмей апарган бис. Ынчап кээрге деңне кол-ла ылгалып турары моол хүреште болза даянып боор болуп турар. Үш точка кылдыр хүрежип турар болуп турар. Бирээзиниң моолга болза ийи холу-биле мынчаар даянып алгаштың болза, аңдар-буң ушпайн баап боор. Ийи холу-биле даянып алгаш, оон бир дискээ дээптер болза, үш дугаар точказы дээр ынчан октаткан кылдыр санап. Бисте болза даянып болбас. Салаа дедип болбас. Салаа дээр болза, ол октаткан боор. А моолдарның мынчаар даяныр болгаштың база хүрежи ындыг күштүг болуп тур. Күш херек болуп тур. Албан болза. Мен кончуг эки сактыр мен. Шаанда болза мени база ачам чедер, оглум сула хүрежир дээр. Сула деп, тыва хүрежип олур, сула хүрежир дээр. Ол канчаар сула дээрге, күженмес дээр. Ийе. Колдуу амгы үеде болза тыва хүреживис база колдуу үениң аайы-биле болза күш-биле хүрежир апарган. Күш-биле хүрежир. Күш херек апарган, ам күш чок кижи болза че чедип аар болза берге апарган. Ынчалза-даа ам эле хос аргаларывыс база дыка хөй. Улуг Моолдан база, Улуг Моолдуң аваргаларындан база бистиң бо бичии оолдарывыс октап турган. Ийе, хос аргалар-биле болза үне кире кирип тургаш база октап турган болуп турар. Моолдуң улуг аваргалары базаның чугаазын эле дыңнап орарга, ынча дээр чордум. Ылап хүреш, тыва хүреш, шын хүреш ол-дур деп боттары база моолдар ынчаар чугаалап турар. Чүге дизе кижи деп чүве ийи бут кырында чурттап, амыдырап, шала ынчаар чаяап каан соонда, ийи бут кырынга турар. Тываларның хүрежи ол-дур, даянып болбас улуг ийи бут кырынга болза хүрежир деп турар. Бистер ам дөрт даяктанып алгаш база хүрежип турар бис ам. Мал-маган. Ийе, ол ам мал-маган шала ындыг болуп турар. Ам кижилер ийи бут кырынга, ам тываларның хүрежи, шын хүреш ол-дур дээш база улуг аваргалар база ынча орган дыңнаан мен. Ийе, оон мындыг айтырыг бар, Эрес. Мен кончуг эки билир моолдарны болза, улуг аварга мөгелери болза, янзы-бүрү улуг мөгелери болза, Моолдуң Увс аймактан кончуг, оон бодарга төрүттүнүп турар-ла болгай. Ол болза бистиң Тыва талазы чүве. Ындыг болуп турар. Бистиң болза Сүт-Хөл бо ол дужу болуп турар. Ол Увс аймактан болза шаанда тывалар болза Сүт-Хөл биле Өвүр ынчаар аргыжар турган ол-ла. Дыка таптыг аргыжар турган мөгелер-даа. Оон соонда мен кончуг эки билир, дыңнаан чүүлүм болзумза, Өвүр дадым, Сүт-Хөл мөгези ыяап-ла Өвүрден азы Увс талазындан ыяап-ла кыс уругну алыр турганнар. Ындыг турган деп, ындыг база сыган дыңнаан мен, чалажыр, ынчаар аалдажыр турган. Оон мындыг айтырыг бар, ындыг мам. Ыяап-ла мөге уксаазын бодунуң угундан төрүттүнүп арттырып аар деп бодаар болза, ыяап-ла улуг шыырак, мындыг херээжен кижини ыяап кадай кылып алыр бе азы кандыгыл? Ындыг чугаа чоруп турган дээр, ол чүве шын бе? Ийе, ам ындыг чүвелер база ам уксаа сүрүп, чалан уксаалаштырар чүвелер база бар дээр чүве-дир. Улуг Моолда-даа, бистиң Улуг Тывада-даа шала ындыг чүвелер бар. Шала ынчаар амыдырал-чуртталганы тудуп чоруур, кайызы-даа, кайы-даа талазындан мөге уксаалыг мөгелер база бар ам бисте. Ам ылап-ла ол ындыг уксаалаштырар ийи талазындан ам ханы шала ындыг мөге, хандыг шала ындыг төрел аймаа, ындыг уксаалыг шала ындыг улустар болза ам, ийе, коштуруп каар. Кады чурттап, ынчаар амыдырап чеде бээр бе база. Оон ам база кончуг мөге, шала ынчаар кончуг төл болду деп боор деп ынчаар бодаар-ла. Солун ханы ынчаар душтуруп турган овай ам. Ам баамбы үне аныяктар ынча дээр-ле. А ынакшыл кандыгыл дээр. Айтырыгны ынакшыл ам ыяап турар. Чон ам ыяап уксаа эвес ам айырбас ам. Ол чаң ынакшыл-биле-даа болза ам амыдырап чурттай бээр болза ам, ажы-төлүн шын кижизидип аар, шын өстүрүп аарындан өстүрүп аар хамаарыштыр. Ада-иезиниң изиг күзели бар болза ам, ажы-төлүн база улуг спортчулар, улуг эртемденнер кылдыр өстүрүп аары ам чүгле боттарындан хамааржыр деп шала ынчаар бодаар мен база. Соонда оон мындыг айтырыг бар, ам бистиң ам дамчыдылгавыс база чоокшулап орар төнчүзү. Бо аныяк өскеннерге, бистиң бо аныяктарга, амгы үеде база аныяктарывыс ам угаан-бодал сайзырары база шыырак-ла болгай, кончуг эртем-билиглер чедип аар, янзы-бүрү апарган. Бистиң бо аныяк өскеннерге, тыва аныяк өскеннеривиске болза, ёзулуг тыва эр кижи, эр хиндиктиг тыва кижи бичии чажындан тура ада-иезинге-даа хамаарылгазы чок, башкызынга-даа хамаарылгазы чок, бодун кижизидер деп бодаар болза, чажындан тура эр кижи канчаар кижизидип эгелээр болза эки? Бодун бе? Ийе. Ханам эр кижи черле чажындан тура ам кадыг-бергелерни көрүп өзер болза эки дийин. Ийе. Кадыг-бергелерни көрүп өзүп, амыдырал-чуртталгага белен чедилевейн, бергелерни, ажыл-агыйны болза кылып чорааш, черле чалгаа болбайн, тура-соруктуг, шала ынчалдыр улугну улуг деп, бичиини бичии деп шала ындыг, утказын билип хүндүлеп чоруур. Ийе, шала ындыг сеткили байлак, шала ындыг боор эки деп бодаар мен. Бичиизинден тура шажын-чүдүлгеже болза эки кирип, шажын-чүдүлгең болза кончуг шын чорзун, ынчаар болза чонну болза киирип чоруур болуп турар шын оруктарын. Боттуң бо мындыг тыва хүрешке-даа, янзы-бүрү спорттарга-даа база иштики байдалы байлак, бодун кижизидип аар улустар, шак ындыг улустар чедиишкинни чедип алыр-ла болгай. Ийе. Шак ындыг сагыш-сеткил тайбың, чүгле улустарга экини күзеп чоруур, сагыш-сеткили ындыг тура-соруктуг, иштинден болза ынчаар болза чедиишкинни чедип аайн деп шак ындыг сеткил херек боор деп шала ынчаар болза бодаар чордум. Чаа, мындыг-дыр. Оон кай сөөлгү айтырыым, Эрес. Бистиң тыва чонувуска, бистиң бо амгы үеде тыва чонувус тыва дылын, тыва домак сөзүн, тыва угаан-бодалын черле чидирбес деп бодаар болза, кандыг ажыл кылып чоруур болза эки, кылдыртыр болза эки? Ам тыва дылывыс ам бөгүнде база колдуу уттундуруп бар чыдар болуп турар. Школаларда болза ам тыва класстар болза ам каш-ла класстар артып каан. Ол класстар иштинче болза тыва классче кире бээрге ам тывалашпас, чугаалашпас болуп турар. Сонуургаарымга, колдуу тывалар олурган болза ам орус дылында чугаалажып турар. Ам тыва дылды ам эки сайзырадыр дээр болза, ам башкылардан болза хамааржыр дийин. Башкылар, тренерлер, бистер ышкаш болза тыва дылывысче угландырып, шак ам школага болза ам тыва дылдың шактарын ам-даа көвүдедир болза эки деп ынчаар бодап чордум. Ынчан ам келир үнүп орар салгалдарывысты тыва чаңчылдарже, тыва дылывысче эки хайгааралды болза, сорулганы болза салыр болза эки деп бодаар мен. Чүге дизе ам ынчанмас болза ам, бистер ам чер буурай чон чүве бис. Чидип, шак ам буурап боор бис аан. Ынчангаш ам тыва дылывысты эки утпайн, ол-ла чүве бо тыва чаңчылдарывыс, тыва хүреживис, тыва чавыс, хөөмей-сыгыдывыс, бо аът чарыштарывыс болза, билир, ол-ла хевээр салбайн, ам-даа сайзырадып. Ийе, ам-даа сайзырадып, чер-чуртувуска, школаларга болза ам бо хөй тыва дылды көвүдедир болза, шак ам ынчаар болза, кылыр болза ам, ам үнүп орар салгалдарывысты ынчаар кижизидип аар болза ам, ынчан ам тыва чонувус мөңгеде болза ам тыва төөгү кылдыр болза артып каар бис. Бистер ам бичии буурай чон, хүрээвистен кайы хире уран талантылыг-дыр бис. Кандыг-даа чоннар бар. Чок, дүүн чаа болза ам Олимпий оюннарындан хүлер медальды чаалап эккелген Артас Санаа болза ам, бистиң болза тыва оглувус, тыва кадайлыг ийи оолду болза кижизидип орар, шак ындыг. Чеже-даа өске күрүне дээштиң хүрежип, амыдырап чоруур болза, дүүн болза Тыва чуртунга келгештиң, бодунуң болза караан чажын болза туттунуп шыдавайн, маңаа аэропортка дүжүп кээш болза, ыглап чедээрге, ам кижиниң иштинде ам хей-аъды ок хире көдүрлүп чоруур. Ол кижи ам тыва мен деп чүвени, Тыва чуртун сактып чоруур, ам чеже-даа ырак черде чурттап, амыдырап чоруур-даа болза, ам иштинде ам ол чүвези болза бар болуп турар. Ындыг ол улуг алдарлыг спортсменнерни болза үлегерлеп, аныяк өскенивис болза тыва дылывысты эки ам сайзырадыр болза эки деп ынчаар санаар мен. Ылаңгыя тыва чонувус, тыва кандыг-даа чедиишкинни чедип алган, кайы-даа аңгы салбырга, кайы-даа аңгы янзы-бүрү ажыл-агыйга чедиишкинни чедип алган улустарны үнелеп, хүндүлеп чоруур болза, үнелеп, хүндүлеп. Бурунгу чүдүлгевис бар болуп тур. Ийе. Тыва чонувус ана демниг бот-боттарывысты карактажып, шак ынчалдыр болза ам амыдырап чурттаар болза ам, дыка-ла онза янзы мерген угаанныг, уран талантылыг кончуг чон дийин бис. Ынчангаш ам бот-боттарывысты ам черле хей-аъдывыс көдүржүп, шак ынчаар болза ам чурттаар болза, дыка-ла эки боор. Ынчангаш ам келир үеде өзүп орар салгалдарывысты ам шак бо угланыышкынче, тыва дылывысты, шак бо чаңчылдарывысты болза эки өөредип, хей-аъдын болза көдүрүп, база-ла ам башкылар, тренер башкылар, лама башкылар дээштиң ол айбыда ажылдап чоруур улустар болза ам эки шак ынчаар болза көрнүп, эки ажылды кылыр болза ам, келир үевис болза ам-даа чырык. Тыва чонувус ам-даа болза ам эки чурттаар бис деп ынчаар болза бодап билип чоруур чүве. Ынчангаш мөге кижиниң сагыш-сеткили, бодалы тыва чону, тыва чер дээштиң сагыштап бодап чоруур ындыг болуп турар, чонум. Бөгүн чедип, аалдап, бистиң бо черде турар каналга келгениңер дээш өөрүп четтиргенивисти илередип тур бис. Боттарыңарның амы-хууда амыдыралыңар, ажыл-ижиңер, ада-иеңер, ажы-төлүңер дээш кымнар чок дээр. Шуптузунга чүгле аас-кежикти күзеп артып тур бис өмүнээвистен. Аарыг-аржык силерге дегбезин, багай чүүл ойзуп-кыйзыл-биле чоруур-ла болзун деп күзеп артайн-дыр мен. Чедип келгениңер дээш улуг четтирдим. Чаа, четтирдим, ындыг болзун. Өрөөл доктаазын. Ынчангаш, эргим көрүкчүлер, бо хүнгү дамчыдылгавысты, ээлчеглиг көрүлдевисти төндүр чугаалаарын чөпшээреп көрүңер. Дараазында келир неделяның хүнүнде база катап ужуражы бээр бис. Байырлыг, менди-чаагай.